Hello. Tuni Rom laikhak a lian 12, a neu 11. Thadah kei unla, nakpi takin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem un, ci mawk hi. Halleluiah. Sawltakpi Paul in thadah kei unla, na sem un. Lawp mahmahna tawh Topa na sem un, ci. Thu um mite tungah a laikhak ahi hi. Tua leh tu zingsangin, tuni in thu um mi nang le kei zong khat veivei i nuntakna sungah kithadah ngeungau thei mah hi. Tua na thadah laitak mahin Paul in hih Rom khua ah a khak hi lo a, aw kei hong khak hi, ci-in a sang thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen. I nuntakna, Tapidaw nuntakna sungah khat veivei i kim le paam panin ahi zongin, i nuntakna sungah huihpi tuihualte hong tun tak ciangin kithadah kha thei mah hi. Ahi hang Tapidaw nuntakna pen a thadah a, a thadah thei nuntakna na hi lo hi. Bang hang hiam cih leh i Topa Jesu ngiat mahmah in zong bang hong ci hiam cih leh, note pen leitungah khuavak na hi uh hi. Leitungah ci na hi uh hi. Tua ahih manin khuavak le ci cihte pen nisim mahin a kizang, a kisamnate ahi hi. Tua ahih manin Jesu Gumpa Honpa sang Pasian tanu tapate pen a thadah thei ding le a om mawkmawk thei ding nuntakna hi lo hi hang cih tuni-in kiphawksak nuam hang. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian na pen lawp mahmahna tawh sem ding ci hi. Halleluiah. Lawp mahmahna tawh Topa na sem un ci hi. Halleluiah. Thadah kei unla, lawp mahmahna tawh Topa na sem un. Halleluiah. Topa adingin i kihelkhakna, Topa adingin i kipiakkhiat theihna mun tiah lawp mahmah in. Halleluiah. A hang pen singlamteh hang, a hang pen Jesu sisan hang, a hang pen Emmanuel hong ompihpa hang hi den ding hi. Halleluiah. A hang tuamtuam tawh i lawp leh tuate pen hong kiam thei ding a, a kiam thei lo, a tul thei lo pen Jesu singlamteh, Jesu sisan ahi hi. Halleluiah. Tua mitsuanin ei Tapidaw Pasian tanu tapate lawp mahmahna tawh Topa na sem ni. Tuhun pen hun nunung ahih mah bangin i sep dingte lunghiang lo takin, lunghiang nei lo takin i sep dingte sem ni, ci-in hih mun panin Pasian tanu tapate hong zawn nuam ing. A tawpna ah i kigen nop ah bang hiam cih leh, thadah kei ni. Tapidaw nuntakna pen a kithadah thei dingte hi lo hi. A hang pen nang pen leitung ci na hi hi. Nang pen khuamial sungah a tang ding. Halleluiah. Khuavak, Jesu khuavak na hi hi. Halleluiah. A hang in hankhuk sungah mial sung panin Topa Jesu pen Kha Siangtho vangliatna in a lakkhiat mah bangin nang pen zong tua mawhna a mial sung panin Jesu Khazih sisan in hong lakkhiat a hong sawpsiang ahi hi. Tua ahih manin nang le kei pen Jesu sisan in hong sawpsiang, Jesu Gumpa Honpa, Topa a nei nang le kei pen a thadah thei dingte hi lo hi hang. Tua ahih manin Topa ding, Topa in hong piak siamnate lawp mahmahna tawh Topa adingin na sem ni. Topa hong piak siamnate zangin lawp mahmahna tawh Topa na sem ni, ci-in Soul Ministry YouTube channel panin Jesu min tawh kong zawn hi. Topa in thupha hong pia ngiat ta hen.